Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Un felis anochi abo ku ta skucha Radio Mas 99.7 Prohibi pa lubida. Un bia mas, ocho or pa nuebe or di anochi, tur djaweps, tambe djasabra i riba djamars di nuebe or pa dies or di anochi. Un programa pa stimula abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. I awe nochi, temanan un bia mas ku ta prohibí pa lubidá. I ta prohibí pa stòp di papia pa nos keda kòrda esnan ku por ta a lubidá kiko realmente a pasa durante di henter e proseso ku nos ta den dje awe den polítika di Kòrsou. I promé ku nos pasa p'e tema, nos puntonan di kontakto, e selular kaminda bo por manda sms, mensahe di teksto, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Un bia mas, e selular kaminda bo por manda mensahe di teksto durante dje programa, 5 18 24 58. Nos BB Pen di MFK pa ta konstantemente den kontakto ku nos, pero tambe pa risibí informashonnan di último momento òf intervenshonnan ku ta bai tin den Staten di Kòrsou di frakshon di MFK, di señora Mary Goto-Day, Monique Felida, Gilmar Pek Pisas, señora Jacinta Constancia òf mi persona, e number ta 29 CBA 135. Un bia mas, e BB Pen di MFK, 29 CBA 135. Manda bo request i nos asepto mesora i obviamente bo ta keda den kontakto ku nos. Nos adrès elektróniko, info@mfk.an, kaminda nos ta risibí diferente mensahenan, konseho, detayenan, puntonan ku boso ke pa nos toka i nos ta atendé durante programanan diario ku nos tin semanal. info@mfk.an. I tambe bo por sigui nos via di nos Twitter account, ku ta @Gerrit Schotte. Twitter account, @Gerrit Schotte. Nos Facebook account, ku ta facebook.com/SchotteGerrit. Un bia mas, facebook.com/SchotteGerrit, ku durante e programa nos ta post dokumentonan, videonan, portretnan, ku ta relevante pa bo por buta tur lokual nos ta duna bo ku informashon den balansa i saka bo propio konklushon. Nos account tambe di Instagram, ku ta @Gerrit Schotte, nos account di Instagram, ku ta @Gerrit Schotte, i obviamente nos programa ku ta wòrdu di upload riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta tik Gerrit Schotte i bo ta drenta den kanal kaminda bo por haña tur e programanan aki. E siguiente dia, den ora di meinta, di post i pa esnan ku no skuch'é live, bo por skuch'é i ripitié pasobra e ta digitalmente riba nos kanal di YouTube. Awe, despues di un par di dia, atrobe di, nos bisa, atake, hopi atenshon. Atenshon konstante. Imaginá bo, pueblo. Nos ta den oposishon awe. Anto no ta pasa un dia, un ora di un dia, ku Schotte no ta tópiko na Kòrsou. Anto mi ta puntra mi mes, no? B'a hòrta asiento, b'a laga gobièrnu kai. B'a hòrta asiento, b'a forma un gobièrnu di traishon. Bo ta sintá ku bo gabinete ku b'a yama Taki Gabinèt, anto awor bo tin ku goberná, dirigí pais den e direkshon ku abo kier sa ku e pueblo aki ta wòrdu bon sirbí. Pero tur dia di nobo Bo boka ta yen ku Gerrit Schotte su nòmber papiando kiko el a hasi òf kiko e no a hasi. Anto mi ta puntra mi mes ta dikon. Anto nos a analisá. Nos a analisá durante último dianan aki, anto nos a yega un bia mas na un konklushon. Pueblo, tanten ku nan ta krea sensashon, mentiranan, engaño pa abo su atenshon wòrdu kitá riba lokual nan realmente ta hasiendo gobernando e pais aki, bo mes por a mira. Awe, un bia mas den Parlamento di Kòrsou, Komishon Sentral pa trata e medida di subimentu di OB di 6% bai na 9%. Korekto? Sí, awe. Komishon Sentral kaminda e proyekto di lei a drenta Parlamento a wòrdu tratá pa finalmente pasa subida di OB di 6% bai 9%. I siman pasá tabata ta e grondbelasting. E modalidat nobo ku awor aki e gabinete Wiels Hodge, sostené dor di Alex Rosaria, Glenn Sulbaran i tambe Humphrey Davelaar, a bai over na bini ku un proyekto di lei pa bai laga taksateurnan evaluá bo tereno i bo propiedat, bo kas, ku bo a traha ku sodó di bo frenta, ku finalmente bo a yega na etapa den bo bida ku bo a paga bo hipotek i awor aki gobièrnu di Wiels Hodge a disidí ku nan ta bai bin ku un impuesto nobo, haltu, di yama grondbelasting, kaminda nan ta bai evaluá bo balor ekonómiko di bo tereno i di bo kas, pa nan sla bo an e grondbelasting nobo haltu ku nan ta bai introdusí. Esei tabata siman pasá. I siman pasá promé ku e grondbelasting a yega Parlamento pa wòrdu tratá den Komishon Sentral, su manta kiko tabata ta henter e tópiko? Caracas. Caracas tabata ta henter e tópiko. Un bishita, un entrada, un salida. 2 dia na Venezuela, 7 di mart, regreso 9 di mart. Funeral 8 di mart. Un stul privilegiá dilanti, ku nos a respetá eskoho di e gobièrnu venezolano, nan sa pakiko nan lo hasié, esei tabata nan eskoho. E otronan ku a sinta patras, tras di pilar, ku niun no por a weta nan. Por sierto, ku e kámaranan di potrèt ku sumanta abo tabata usa temporada nos tabata den Fòrti. Korekto. E kámaranan ku tabata saka potrèt p'e aktual promé minister te kámaranan ku sumanta tabata usa en aquel entonces. I sumanta tabata ta ku su propio set di kámara ku for di desèmber 2012 nos a atkirí p'e por sigui hasi su trabou komo fotógrafo. Awor, kámara karu, kámara bon, kalidat, pero ya, it's the person behind the camera. Te persona tras di e kámara. I obviamente, ya, tambe e stul ku bo haña pa bo sinta. Maar ja, verschil moet er zijn. Claro, diferencia mester tin. Pasobra esun cu ta pretende di tey pa tey, pero cu no tin ningun afinidad n'e relacion real cu mester tin, mi ta kere gobierno Venezolano sa di deduci esey hopi bon. Pero Grondbelasting anto crea enter un smoke screen di Caracas. Ora Caracas no tabata suficiente a crea e smoke screen di e paspoort. Awor resulta cu Schotte a usa su paspoort diplomatico pa el a yega Caracas, pasobra segun nan algu e mester a hasi ku ta ekstraordinario pa nan a dun'é el e trato ei. Anto segun nan, e mediokrenan, segun nan, ta un pasport ta bai hasi e verschil ei. Anto un pasport diplomátiko. Awel shonnan, e pasport no ta yuda bo ku nèt nèt nada. E pasport ta yuda bo na bali di imigrashon. Sierto airportnan na mundu tin un fila diplomátiko, anto bo ta pasa mas lihe. Pero verder, e no ta akreditá bo pa niun stul, sigur no na un funeral pa bo sinta dilanti. Pero no ta esei Tabata ta e intenshon di henter e heisa rondó di e pasport? No. Tabata ta e smoke screen tras di e subida di un impuesto nobo kontra abo, abo i bo famia. Abo e penshonado ku awe bo ta limitá na 70% di bo ingreso bieu, si bo tabata tin un areglo di penshun atrabes di bo trabou, anto si no ta asina, anto te AOV bo tin, bo ta limitá na bo ingreso di bo AOV. Pero lokual a sosodé awor ta ku awor nan ta bai definí, nan ta bai manda deurwaarde bo kas. Pasobra si bo no paga e grondbelasting konforme e subida ku gabinete Wiels ta bai introdusí, ta un deurwaarde ta bin bati na bo porta. Anto ku tur e konsekuenshanan ku lokual abo a kere ku lo ba laga atras pa bo yunan, pa bo nietunan, repentinamente awe, despues di un gobièrnu di traishon, a resultá i ta bai redundá den pèrdida di bo propiedat. Pasobra bo limitashon di ingreso, bo status awe di penshonado i e grondbelasting nobo i e OB subida di seis pa 9% i tur e otro 25 medidanan ku e minister di Finansas aktual den gabinete Wiels Hodge a anunsiá, ta bai ta e persekushon ekonómiko tras di e totalidat di e infrastruktura ku bo a traha p'e den e último 30, 35 añanan. I esaki ta e resultado di e gobièrnu di traishon. Esaki ta e resultado di e taki kabinet, manera hermano señor Charles Ferdinand Cooper a bisa den pasado. Esaki ta lokual abo na e momentonan aki ta bai paga p'e na momento ku e taki kabinet ku no a kana bario, ku no a buska voto kas pa kas, ta bai pasa, anto ora nan ta zover ku nan a kaba e trabou di parti di esnan ku ta skonde nan tras ku ta e politikonan mediokre, Helmin Wiels, Alex Rosaria, Humphrey Davelaar ante ladron di asiento, despues nan ta bin ku e gobièrnu polítiko. Pasobra esei tabata ta henter e intenshon. Smoke screen pa tira un atrako den bo pòtmòni. Un gobièrnu sin kreatividat, sin sa kon impulsá ekonomia i manera nos a bisa. siman pasá, no ta eksistí un gobièrnu ku ta pretendé di tuma medida sin bin ku un pakete di impulsonan ekonómiko. No ta eksistí. Ante kuenti kanta ku ta bai fia 270 mion florin pa invertí den nos ekonomia, ta un mentira. Paso tanten ku e pueblo no sa den kiko lo bo invertí i kon lo bo atraé ekonomia nobo den e pais aki, mientras tantu lunanan ta pasa, e ta esun ku lo terminá pagando e preis. I sí, aparentemente no tin notisia si no ta menshoná nòmber di Schotte akinan na Kòrsou. I mi ta reta nan. Mi ta reta nan keda kietu p'e próksimo luna di no menshoná mi nòmber, pasobra tin mas biahe na kaminda. Tin mas biahe i enkuentronan ku personanan ku ta relevante pa lokual Kòrsou su desaroyo duradero por nifiká den e próksimo sinku pa dies añanan di e pais aki. I nos ta share tur e kontaktonan ku nos tin pa hopi aña kaba na momento ku nos ta laborá den funshonnan manera esun ku mi tabata tin e privilegio pa sirbi mi komunidat ku tabata esun di Promé Minister. Anto, p'esnan ku ke rabia un bia mas, esnan ku ke sigui envidiá, mi por yuda. Mi ta i lo mi keda den historia skibí kaba ku mi tabata ta e promé Promé Minister di pais Kòrsou. I un ta mi ta bis'é, Historia ya kaba ta skibí. Bo bai riba wikipedia dot com, bo google Gerrit Schotte, bo ta ñe First Prime Minister of Curaçao. Minti no di gaña niun hende. I ademas, te na momento ku mi bisa ku mi tabata ta e ex, mi ta e ex Prome Minister di pais Kòrsou, ta bèrdat. Un ta un mentira. Awo esnan ku tin doló den nan kurason i nan alma, nos lo resa, nos lo hinka nan den nos orashon. Pero awe nochi nos ta bai konta bosan e orígen di e envidia di sierto di e polítikonan mediokre ku awe ta pasando e pais aki medida tras di medida, kreando smokescreen, Schotten na Caracas, Schotten na San Francisco. Pakiko? Pa nan tapa ku Schotten su mentiranan ku nan ta inventá, tur e bèrdatnan di lokual realmente ta susediendo n'e momentonan aki na Kòrsou. Anto, laga nos kuminsá ku Alexa. Sí, pasobra e manera ku Alex ta komportá su mes ta mesun kos ku un shishi di kaya. Anto bo tin e tendensha ku ora bo get personal, anto no ta mi style, mi ta bai un tiki pafó di mi grenzennan, pafó di mi fronteranan. Anto Alexa, anto pa abo komprondé, abo pueblo ku ta skucha, abo komprondé lo siguiente. Na aña 2006 mi tabata diputado di Ekonomia i Turismo. M'a drenta 28 di februari 2006, anto na òktober 2006, Atrabes di esfuersonan di Ofisina di Turismo di Kòrsou, Kámara di Komersio di Kòrsou, Banko di Desaroyo Ekonómiko, Korpodeko, di Kòrsou i otro instanshanan, Departamento di Ekonomia ku ta resortá bou di Diputado di Ekonomia i Turismo, nos a logra atraé un konferensha di gift, e yama Caribbean Gift and Craft Show na Kòrsou. Ke men, òktober 2006 nos ta gana un bid entre otro paisnan den Karibe pa nos por ouspisiá na Kòrsou na aña 2007 e konferensha aki. Anto bosan sa kiko a pasa na sèptèmber, òktober di 2006? Tabata tin un persona, Alexa, ku tabata sirbi gobièrnu antiano komo sekretario di estado enkargá ku asuntunan finansiero, belastingzaken. E tabata na Barbados. Anto Barbados ta e sede di e organisashon aki pasobra esun ku ta e sede yama Caribbean Export Development Agency. Anto mi ta konta bosan e verhaal aki pasobra nos a bai analisá. Pon hende papia tur dia Di mi, un hende hòmber, anto esun ku ta papia ta un hende hòmber, ta dos kos por tin. Unu, sea bo gusta mi komo hòmber, ke men bo tin afinidatnan p'e sekso maskulino, òf dos, Bo tin un rabia asina grandi, envidia asina grandi, pa ami awe, tur lokual m'a logra ku apenas 38 aña di edat, abo ku bo kuarenta i piku aña di edat por soña di por logra, pasobra bo no por bai bèk den tempu, bo no por bira yòn i hasi lokual ami ya kaba a logra di hasi, ku respaldo di abo. Pueblo ku a duna mi konfiansa. Pero pa mi splika bo kiko pasa na 2006 ta ku ora Kòrsou tabata pendiente di e resultado ken a gana e bidding p'e konferensha aki grandi ku nos tin ku gana e bidding pa sa si nos ta esun ku ta bai logra ouspisi'é. Sekretario di Estado enkargá ku asuntunan fiskal na Barbados a disidí di hinka su kurpa den e asuntu di gobièrnu insular di Kòrsou. Ante el a saka un komunikado anunsiando ku Kòrsou a gana e bidding pa e konferensha di Gift and Craft Show. Korekto. Anto. Ora Kòrsou su gobièrnu tabata sakando e anunsio ku nos a gana e bidding p'e konferensha tan importante ku lo tin un estímulo den sèptèmber 2007 ku ta low season pa nos turismo, pa nos hotèlnan, pa e totalidat di hendenan ku lo bishitá e konferensha aki, esnan ku lo eksponé nan mes, esnan ku lo bishitá pa bin kumpra. A resultá ku un sekretario di estado ku no tin nada ke ber ku gobièrnu insular su asuntunan interno tambe a saka un komunikado anunsiando ku Kòrsou a gana e bidding. Anto na prensa a yega dos komunikado, esun di gobièrnu di Kòrsou anto esun di un sekretario di estado. Anto, lokual a bin ta pasa tur e dianan aki, a buta nos bai analisá, anto nos a kòrda e suseso. Anto shownan, bo san sa ki a pasa? A yama lider di Partido Nashonal den akel entonces, señora Ersilia Zus de Lanoy, i a puntr'ele kiko su sekretario di estado enkargá ku asuntunan fiskal ta bezig ta hasiendo. Tin un asuntu interno di gobièrnu insular di Kòrsou, anto diripiente prensa tin dos komunikado, un di un sekretario di estado ku ta atendé asuntunan fiskal ku tin nada ke ber ku gobièrnu insular, ta saka un komunikado riba un asuntu interno di gobièrnu di Kòrsou. E di ku mi bo sa kiko Schotte? Ata su number di selular aki. Abo mes yam'é. Ok. Inosente den lokual ku a wòrdu bisá na mi, m'a hisa telefon, anto m'a yama Meneer Rosaria. Anto mi di kuné, Señor Rosaria, Sekretario di Estado, tin un situashon aki nanan. Gobièrnu Insular di Kòrsou atrabes di mi persona komo diputado enkargá ku e kartera di Ekonomia i Turismo, Nos a kaba di emití un komunikado ku nos a gana gana e bidding pa Caribbean Gift and Craft Show na 2007 tuma lugá na Kòrsou, pero ta resultá ku bo tambe a saka un komunikado. A resultá ku kompader tabata na Barbados, anto nan a bis'el ku de paso, Ey, bo isla gana e bidding. E ku no por a wanta. i ke tabata ta den notisia ku algu positivo, a disidí di eigen un outoridat ke no tin, anto ora el a wòrdu reklamá dor di esun kompetente, el a rabia. Anto aparentemente el a biba ke rabia ei te el a kombertí su mes den un pustema ku awor aki En ta stop di papia di mi persona. Anto nos ta publica n'e momentonan aki e rapport di e impacto cu e conferencia aki tabata tin na Corsou. A bini 500 pa 600 persona djafó. Tabata tin 5283 bishitante cu a cumpra un ticket pa bishita e conferencia aki den World Trade Center. A bini 300 trade buyers for di den exterior. Bosan lo lesa exactamente for di unda tambe riba e rapport aki. Nos turismo den aña 2007 september compara cu september 2006 a crece 4.9% for di Noord America danki na evento aki, for di Europa cu 20.1% y tambe for di Caribe cu 32%. I a partisipá 215 kompania for di den Karibe n'e evento aki durante sèptèmber 2007. I esaki danki n'e trabounan di Ofisina di Turismo den aña 2006, Kámara di Komèrsio, Korpodeko i Departamento Ekonómiko ku yama des en aquel entonces ku tabata resortá bou di Diputado di Ekonomia i Turismo. Anto shownan lokual mi no tabata sa ta ku lider di Partido Nashonal en aquel entonces ku señor Alexa Rosaria tabata tin un clinch ku otro i ta p'esei a rekomendá ami pa mi yama dirèkt pasobra e lider no lo a bai reklam'ele pero ami inosentemente no tabata sa di nan peleanan interno i m'a yama i m'a reklamá e persona ta kiko e ta bezig ta hasiendo, sakando komunikado di kosnan ku no ta toka na dje. Anto shonnan, manera bo sa mes por mira, despues di shete aña, t'esaki ta e produkto di envidia. T'esaki ta e produkto ku ora bo ta robes, bo a wòrdu atendé, en bes di komo hende profeshonal bo ta aseptá bo fayo Anto sigui biba? No, a krea un rabia. Anto Rosaria a bin ta papia, Alexa a bin ta papia, Quenti, San Francisco, Shownan, mi no debe señor Rosaria ningun, pero ningun declaracion kico realmente a sosode. Pero abo cu ta scucha, Abo, e pueblo ku meresé sa e realidat di lokual nan a akontesé, pa bo e informashon aki. Ora nos a biaha bai San Francisco den un biahe privá pa sostené yunan di Kòrsou ku mi ta masha orguyoso di nan, muchanan ku durante último 20 añanan Si nos skucha nan historia, Dios sa kuantu doló nan mayornan, nan komo hóben adulto a pasa den dje pa awe nan ta den e gloria ku nan tabata bibando. Sí, pero manera bosan sa, ta Schotte ta esun kulpabel di tur lokual a sosodé den último 20 añanan. Gobièrnunan di turno no nunka no a duna atenshon na nan. Asta mi ta tribi di bisa ku e promé pelotero ku a yega ligas grandi ku ta Hensley Bambam Meulens 27 aña pasá, mi ta kere den su tempu tampoko e no a haña e akogida ku el a meresé i lo a meresé di haña komo es ku el a sabi desaroyá su mes den dje awe. Anto, ami ku mi no ta solamente un un persona patriota, mi ta un nashonalista, mi stima mi pais, mi stima mi bandera, mi stima tur lokual ta nifiká e dushi pais aki den su sentido positivo. I lo m'a apresiá. ku konhuntamente tur dia bèk di nobo nos lo sabi di konstruí na etapanan ku nunka nos no a sabi di mira den e pais aki. Pero aparentemente esnan ku ta envidiá i no sa nada otro ku krea smoke screennan mientrastanto nan ta pasando medida kontra abo, awe ta esaki ta e realidat. Ta mihó Alexa konta pueblo ta kia pasele den Partido Nashonal. Ta pakiko el a sali for di Partido Nashonal. Ora bo san topa Alexa, pasobra no tin ningun otro palabra pa un hende ku ta komportá su mes meskos ku un shishi. Un shishi, korekto. Bon ta tei na San Francisco. Schotte no a papia ku ningun security, pasobra ta un di e freinan di un di e peloteronan ku su kredenshalnan un personal di Major League Baseball, no di stadion di San Francisco, a clear nos tur na momento cu el a bisa security, They are part of the family. That's it. E personal di Major League Baseball, ora el a weta e frei di e pelotero hunto cu nos, e di cu security, They are okay. They are part of the family. Nos a wòrdu guiá, nos a bai n'e lift, nos a bai ariba, nos a drenta e stadion. That's all. Esnan ku ke hasi redu i krea mentiras, mi ta yama nan shishi. Alex bai konta pueblo pakiko bo a sali for di Partido Nashonal. Paso nan a reclama bo p'e daggeldvergoeding. Cu ora bo a biaha di e tanto biahenan cu bo a haci rond mundo pa firma tratadonan fiscal, bo a bay un caminda, bo a cobra cen di estadia, bo a cobra cen pa bo come di placa di pueblo, anto bo a bin prome cu ora bek Corsou. Pa bo comprende pueblo, Nan no splik'el dje manera aki. Gobièrnu ta na bo 150 dòler pa bo paga hotèl. Bo ta bai shete dia afó. Ke men bo ta haña shete bia 150 dòler. Gobièrnu ta na bo 100 dòler pa bo kome dependiendo unda bo bai. Si ta Europa e ta na bo euro, si ta Merka e ta na bo dòler. Abo baña 100 dòler pa kada dia. Anto bo bai afó pa shete dia. Ke men baña shete bia 150 dòler pa paga hotèl, anto baña shete bia 100 dòler pa bo kubri bo gastunan di lokual bo ta kome den un dia. I bo ta kome tres bia. I e 100 dòler ei bo tin ku wak kon bo ta saka bo som. Awor resultá ku bo no a keda shete dia afó. Ba keda tres dia afó. Ba bin bèk Kòrsou. Ki bo tin ku hasi ku e kuater dianan di e 150 dòler? Anto kiko bo tin ku hasi ku e kuater bia e 100 dòler? Sinku 18 24 58. Bisa mi, manda mi e mensahe. Sí, bo tin ku stòrt'e bèk. Bo tin ku duna e plaka di pueblo ku ta paga su belasting. Bo a kaba bo trabou den tres dia, bo tin ku stòrt bèk e kuater dianan di hotèl i e kuater dianan di sèn pa bo a kome ora bo ta den eksterior. Sinku, 18, 24, 58. Manda mi e mensahe. Sí, bo tin ku stòrt e sèn bèk. T'esei ta lokual a pasa Alexa Rosaria den Partido Nashonal di Pueblo. Nan a reklam'é ke tin ku hasi lo korekto. Bo tin ku stòrt bèk e sèn di bo daggeldvergoeding. El a rabia, nan a bai reklam'é ku lider di Partido Nashonal di Pueblo. Anteinan, shonnan Colon a kima. Esei ta Alex Rosario. Ta pretendé di papia awe over di San Francisco. Bo ta tei? Bo ta tei? Ba wòri pa duna support na esnannan, na esnan ku awe sabi di hiba nòmber di e pais aki. Den gloria? Bo ta tei? Ta bo paga mi ticket? Bo no paga nada pa mi. Net net nada. Úniko kos ku bo ta hasiendo ta masakrando e pueblo tur dia ku bo gobièrnu di traishon ku bo a forma. Anto den bo ròl di pa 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 krea konfushon den e pais aki, bo boka ta yen tur dia ku mi nòmber. Djis top'el riba kaya, puntr'é kon ta k'e daggeldvergoeding. Puntr'é. Pasó su konsenshi n'e momentonan aki ta trahando. Pasó no sa ke ta skucha. No sa ke ta skucha prohibí pa lubidá. Klaru, esaki ta kosnan pa prohibí pa lubidá. I e mensahenan ta drentando. Klaru, bai entregá sèn bèk di pueblo. I bo partido a spliká bo lo korekto. Bai stòrt e sèn bèk. No, bo a pleita ku partido, bo a bandoná partido, pero ta bo tabata fout. Ta esaki ta e kosnan ku ta sosodé. Kana biaha rònt mundu, Keda ku plaka di pueblo, daggeldvergoeding, bin bek trempan Kòrsou, anto kuesen gastele siendo ku bo no ta tin derecho pa keda ku e sèn aki. I Colon a kima na momento ku nan a reklamá bo esaki. I tambe, lokual mi a reklam'ele, ku tur derecho, ki mishi bo ta saka komunikado di prensa pa kos ku no ta toka na bo? Magina bo, si mi lo a saka un komunikado di un tratado fiskal ku e ta firma, ami lo ta robes. Pero nos no ta kana hasi e tipo di kos ei ora nos ta goberná pais na bo bienestar. No, nos no ta kana hasi e kos ei. Nos ta hasi nos trabou. I e gloria ku nos ta tin ku selebrá, nos ta selebr'é. Polítiko nos ta, klaru, nos tin ku gana nos rason pa lokual nos ta hasi. Pero no asina aki. Papiando di engaño. Ta esaki ta engañonan. Pero ken ta konta abo e bèrdat? I ta p'esei e programa aki prohibí pa lubidá. Anto wak e rapòrt, lesa e rapòrt di impakto ku e konferensha Gift and Craft tabata tin. Asta nos tin e potrèt di sèptèmber 2006, ora Alexa Rosaria tabata ta na Barbados pa otro un kos, anto a disidí di bin papia riba kos di gobièrnu insular. Alexa Rosaria, e mesun persona ku a kita tur e protekshonnan pa tur e fábrikanan lokal ku ta tin den e pais aki. Anto Amstel a sera, Continental Milling a sera, Fábrika di zeta di oro a sera. I asina el a hinka hopi industria lokal den problema. I pakiko? Boso a yega i puntra boso mes pakiko el a hasi esaki na momento ku e tabata sintá tras di e stul pa tuma desishon? Pa su amigunan, klaru. Pa doño, un doño di supermerkado en espesial ku e ta kuida i protegé atrabes di e poder di gobernashon ku abo pueblo ta duna nos. No trahando pa e masa en general, no, trahando pa un hende, pa un amigu, pa su bienestar. Pa e por a krea un oportunidat ekonómiko den e pais na momento ku el a dal fábrikanan lokal ku tabata tin tata i mama di famianan ta traha pa kuida nan yunan i duna nan garantia di nan progreso i desaroyo duradero ekonómiko den nos pais. En ta tin kunes? Un de trahadó di Amstel a bai traha, si òf no? En ta tin kunes? En ta tin kunes un esun di Continental Mailing a bai traha? Esun di Zeta di Oro ku finalmente a haña trabou na Europa pasobra zeta di oro i margarina di oro a sigui sali riba merkado internashonal, pero no na Kòrsou. E fábrika a dal su porta sera. Korekto. Pa bo aktuashon, Alexa. Pa bo aktuashon. Anto awe bo ta papia di San Francisco. Anto bo ta papia di Yankees ku San Francisco. Ki bo sa di Yankees? Ken bo konosé di Yankees? No kompará, paso si nos lo yega stadion di Yankees, te doñonan di Yankees lo a risibí nos. Paso nos konosé nan. Amistad mutuo ku nos tin ku un amistad di nos na Puerto Rico. I nos a yega i bishitá stadion di Yankees. Kaminda nos a bai den kamerino bai saludá señor Andruw Jones ku tabata hungando pa Yankees en aquel entonces. Pero ku rèspèt, ku humildat. No ku hairu di arogansha. No, ku humildat. Ku smile di bèrdat den bo kara, ku un sonrisa, dunando rèspèt na yu di Kòrsounan ku a sabi di buta nòmber dje pais aki den haltu den deporte i den su totalidat. Señora Jennifer Steinbrenner, ku ami tin mag di yam'ele Jenny, pasobra ta esei e ta bisa mi, yama mi Jenny. Ora e ta sa mas ki e papia, e di ku lo nos lo a yega stadion di Yankees, e koi nunka di su bida no lo a sosodé. Un bia mas, pueblo. Un saludo, pasobra mi sa ke ta skuchando. E frei di e pelote, pelotero ku tabata huntu ku nos ayanan na stadion di San Francisco, ku nos ta tin e grato honor di weta e yònkumannan aki kalentá nan mes pa e wega ku nan lo hunga siguiente dia. I nos no tin no di gaña niun hende. Nos tabata ta Prome Minister. En? Ke a pasa? Bo no gusta? Bo tin doló? Bo ta envidiá? Bo ta haña rabia? Sinta riba dje. E historia ei ta skibí kaba. Pero e realidat di tur lokual ta sosodiendo, abo ku ta skucha, abo ku ta tata di bo famia, abo komo mama soltera awe, kriando bo yunan, buskando bo mihó porvenir pa nan, pa bo mes, den bo pais, den nos pais. E realidat ta ku gabinete Wiels Hodge, sostené dor di e traishon di a hòrta un asiento pa forma un gobièrnu di diesun, awe ta masakrando e totalidat dje pais aki. I sierto gruponan ta sintiende mas ku otro. I no a dura Ku bo por a weta tambe un partido ku awe no sa mas kiko nan hasi. Partido par. No tin liderato. Nan ta bringa entre nan mes ken ta posishoná su mes den tòp komo lider, komo lider di frakshon. Anto, for di right field awo a sali Zita Jesus Leito. Un señora ku a gaña Eilandsraad na aña 2008, 2009, 2010 i práktikamente t'e outor di tur lokual awe nos ta bibando awe na Kòrsou. Leinan di konsenso. Medidanan den e sirkuito finansiero ku ta wòrdu tumá. Pasobra, sí, dor di e leinan di konsenso awor ke bin tambe aanwijzing. Anto ken Zita Jesus Leito ta? E mesun señora ku komo diputado a gaña riba gezaghebber señora Dindial ku señora Dindial a dunele un poder, dus un machtiging, p'el a firma na Hulanda. Anto ora reunion di Eilandsraad a habri. Na aña 2008, nos sintá den oposishon a puntra gezaghebber pa nos haña e machtiging firmá ku el a duna diputado Zita Jesus Leito pero el a mara pais na tur e akuerdonan ku e tabata firmando ayanan na Hulanda. Anto ta prohibí pa lubidá pueblo ku te dia djawe nos niun no a haña e machtiging pa lesa. Anto dikon? Paso simplemente e no ta eksistí. Señora Zita Jesus Leito den su afan pa defendé su mes a gaña riba gezaghebber señora Dindial ku el a dun'é un machtiging. I a bin resultá, esaki ta pa bo di bo, a bin redundá ku no ta tin machtiging. Señora Zita Jesus Leito, ku a hasi un kustumber di gaña Eilandsraad, Konseho Insular di Kòrsou, den e proseso di negoshashon di slotverklaring pa yega na pais Kòrsou, a gaña durante 2008, 2009, 2010, tur santu dia, firmando, komprometiendo e pais aki na tur lokual awe nos ta bibando. I e huntu ku su partido den e último dieseis añanan ta esnan ku a kousa e debe di 6000 miyon florin atrabes di claimnan multimillonario durante e último 20 añanan ku a bin kulminá den un debe astronómiko. Ora ami tabata kore den kurá di mi kas na Anasaweg 12 den Dominguitu ta hunga bala ku mi amigunan di 10, 11 añ, nan tabata hipotekando nos futuro. Anto mira unda nos ta awe. Nos ta forma parti di un grupo di 21 miembro di parlamento òf tin ora un grupo di nuebe minister ku ta tuma desishonnan ku ta disidí sin ku abo, sin ku abo tin e desishon ei den bo man, desishonnan ku ta afektá bo òf desishonnan ku ta duna bo garantia di por biba un mion mañan. Anto ora nan ta tin e oportunidat, gobernando 16 aña tras di otro, liderato di gobierno sentral, gobierno antiyano, prome minister i totalidat di gobiernonan insular ku mayoria den bestuurscollege, nan a krea debe tras di debe ku durante 2008, 2009, 2010 e mesun zita Jesus Leito ku awe ta kue tene na alegashonnan sin base, sin base, di un persona sin eskrúpulo manera Alexa Rosaria ku si, la mi konta bosan, por ta pa bosan hari, ora mi a yega San Francisco su stadion pa drenta, danki n'e frei di e pelotero ku su kredenshalnan, nos a pasa bai paden. Pero ora nos a kana pa bai ku e taxi, nos a pasa un nightclub di gay. A nan di ku mi lo siguiente, If you're the brother of Alexa Rosaria, you get in free. Esei sí a pasa ayanan na San Francisco. Konsulado hulandes a lubidá di informá bo e parti ei. Shonnan, no laga nos get personal, paso si nos tin ku get dirty, un ta sobra nada di bo. Rosaria, Net, net, nada. Paso bo ta parti di esnan ku ora bosan ta tin e oportunidat di krea e mihó mañan, bosan a masakr'é. Bosan a manda 150 trahadó di Amstel kas sin puntra nan ken lo a bai kuida ni trese sèn kas pa kuida nan famia. I mi konosé un di e famianan. Un di nan ku ta tin ku buska trabou manera loko p'e kria su yu di shete aña, p'e duna su kasá su bienestar. Anto pa su garantia di su penshun di mañan, Wak ku unda e bai traha lo kumpra e penshun ku el a stòrt vòl den temporada di Amstel den su trabou bieu. Sí, bon puntra nan ta kiko nan ta bai hasi ora ba dal Amstel sera pa bo amigu doño di supermerkado. Bon puntra nan. Bon puntra nan ora ba kita protekshon di fabrikanan lokal ku ta duna nos yunan di tera trabou. Bon puntra nan. Prohibí pa lubidá, pueblo. Prohibí pa lubidá. Anto no lubidá ta ken ta masakrando abo awe ke subida di OB di seis bai nuebe por shento. Ni tampoko e grondbelasting kaminda ta e manda deurwaarde pa bo na kas pa kobra riba un balor ekonómiko e balor ku nan ta bai stipulá awor di bo kas atrabes di taksateurnan ku lo pasa denter e proseso aki buska pa takser bo kas. Splika nan ku bo mes ta takser bo kas. No bin takser mi kas pa mi. Mi no ta interesá. I nos ta bai aktivá, manera m'a bisa bosan djasabra último. E pueblo aki tin ku manifestá su malkontento. I nos ta preparando un reunion públiko, ku nos lo divulgá e fecha, e lugá i e orario kaminda huntu nos lo deliberá ta kua ta bai ta nos akshonnan p'e gobièrnu aktual ku ta masakrando nos pais sin ku nan a konta nos den e proseso elektoral ku nan ta bai pun OB di 9%, ku nan ta bai introdusí grondbelasting i nan tabata bai introdusí 25 medida mas ku ta na kaminda. No lubidá e artíkulo ku nos a publiká den siman ei riba facebook dot com slash Schottegerrit kaminda e aktual minister di Finansas a anunsiá a anunsiá ku ta bin 25 medida mas. Glenn Sulvaran a konta bo ku e ta bai hòrta un asiento pa e bin pasa medida riba bo? Humphrey Davelaar, Partido Nashonal di Pueblo, a konta bo den kampaña elektoral ku ta esaki e ta bai hasi? Anto Mamacita Wiels, esei nos no di no di papia di dje mes. Paso tur lokual el a konta bo, el a hasié nèt kontrali. Ke men di dje nos por verwagt tur esaki i mas. I e realidat djawe ta, mi no ta rabiá. Mi tin niun problema ku tur lokual a akontesé e último seis, shete dianan aki. Mi no tin problema. Mi problema ta ku nan ta usando e kapa di tur e difamashon den mi direkshon pa krea e smoke screen pa pasa e medidanan mas katastrófiko kontra e ekonomia di nos pais i di abo, mientrastanto nan ta papiando di mi persona. I un bia mas, ami ta den oposishon. Ami no ta gobernando. Bosan a forma boso gobièrnu. Laga mi trankil. Goberná, hasi bo kos i para p'e. Pasobra e dia di husgá bo lo yega bèk, i e di lo bo sa kuantu aprobashon òf desaprobashon tin pa tur bo aktonan na momento ku bo ta goberná. No kana tene na mi. Lòs bo mes for di tur lokual ami ta mi plan i mi proyekto polítiko, di bida, di trabounan ku mi ke duna na mi komunidat, pasobra ami tin mi propio manera. I mi no debe bosnan niun sintá den parlamento ningun kuenta i rason. Ni unda m'a bai, ni kon m'a bai, ni ku ken m'a bai. Ni kuantor mi ta bin bèk. Ami ta aktua den direkshon di mi komunidat. I tin mas potrèt. Nos ta bai release nan. Ta bai tin un collage di tur lokual a sosodé na San Francisco. P'esnan ku ke rabia, kuminsá rabia fe djawor aki. Nos a bai kome ku nan tur. Jonathan, Profar, Dashenko, nan tur. Na nòmber di esnan ku ta sinti nan mes orguyoso di ta un yu di Kòrsou, e tritei a bai na bo nòmber. E tritei, ma tritan na bo nòmber. I m'a bisa nan tambe, pasobra nos a proost, pasobra mi ta sinti mi mes orguyoso di nan, sea ku nan a gana òf nan no a gana. Bo sa kon great ta di mira un par di hóben di binti, bintiun aña, otro, manera Diego Mar, awe di 32 aña, ku alsnog durante tur e añanan e ta haña tòg su schouderklopje, e ta haña su enkurashamentu pa tur lokual el a hasi. Awe ta na Hulanda hungando pa Neptunus, no den Grandes Ligas, no den e teamnan merikano. Unda bosan ta ta? Ha? Pa sostené nan. Unda bosan ta ta? Kua programa di deporte a wòrdu kreá den e último binti añanan pa tur esnan ku ta sigui nan por sigui krese, por sigui bira e Profar di mañan, e Scope di mañan, e Dashenko di mañan, ha? E Stasia di mañan? Unda? Ta goberná bo ta goberná, bai traha e programa na Sedreko. Bai krea e oportunidat. Nos ta mester ta tin un plan di e sinku sèn pa drecha tur e vèldnan deportivo rònt Kòrsou pa di bèrdat, di bèrdat nan bira algu pa desaroyá nos yunan. Manera vèlt di sup, ha? Kanchanan ku ta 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 buta ku yunan di tera ta desaroyá nan mes sanamente. Ta goberná bo ta gobernando, bai hasi bosan kos, bai goberná, stòp di papia di skòte. Otro siman nos lo ta tambe ku un otro un otro un presidente di un pais. Nos lo saka e potrèt pa malu. Pa malu. Pa malu, pa bo rabia. Paso ni ku título bo no ta den e kapasidat di por logra e kosnan aki. Bo sa pakiko? Paso bo ta kana ku snijf di arogansha. Humildat ta kai bo chikitu. Bo no tin nada di humildat den bo manera di profilá. Bo ta karesé den dje, bo ta lastu den rei, òf bo no tabata kier a para den e rei mes pa bo pa bo tuma un tiki di e karakterístika di lokual ta nifiká humildat. Pueblo, ami ta un yu di tera, no solamente patriota, nashonalista. Mi lo muri den e pais aki. Ma sabi di rekonosé esaki no edat hopi yòn, ku e último dianan di mi bida lo mi pas'ele riba e dushi isla aki ku yama Kòrsou. Anto si tin un kos, un kos ku mi ke pa na final di mi ruta mi por bisa ta ku mi tabata forma parti dje team ku a kambia e pais den e rumbo korekto. That's it. Mi no mester di mas gloria. That's all. Anto pa esnan ku ta envidiá, awenochi un dispensa na e nifikashon ku Hemayel ta nifiká na mi, pero nos ta sera awe e programa ku un otro un kantika. I skuch'ele. Skucha e kantika. Paso ta eksaktamente e mensahe ku mi ta kere ta oportuno n'e momentunan aki. Un honor na e banda tambe ku a sabi di buta e palabranan aki hopi aña pasá, pasobra mi ta kere lo tabata den un sirkunstansha similar kaminda a. buta e kompositor buta e letra aki huntu. Un bia mas, abo ku ta skucha, i pa nos awe nos a sera e kapítulo tambe. Kòrda buta e potrèt Sumanta di September Barbados di Alexa ora el a gaña manda e komunikado di ku el a logra algu pa Kòrsou siendo ku ta den gobièrnu antiano e tabata ta. Anto kòrda buta tambe e potrèt di señora Jenny Steinbrenner. Mira pa abo ñam'é Jenny. Mira pa abo ñam'é Jenny. Pasobra e ta keda bo grandi, hopi grandi. Kana ke pechi luma di Yankees, pero mira bo ñam'é Jenny. Ok, ta poko hende por yam'el Jenny. I pueblo un bia mas danki pa permití nos den bo kas. Sorry pa esnan ku mi a agraviá por ta ku e aktitut diferente awe ku no ta mi style, pero ora nan get personal, ya, tin ora bo tambe ta bin bek. No na nan style si, otro style. Pero danki pa permití nos den bo kas, den bo outo, den bo seno di trabou, atrabes di e frekuensha tan skuchá 99.7. I nos ta bai laga bo dje forma aki.